Tini mo tam ni karena tini mo sahaba fai oro dokumen sok kena bo Tini mo tha jongkhai to mo thano ang nukha ang oro dukan dibo an dukan tongo jagao style dukan mane sedo stall ta kai ang dukan phaina bagai ane nok kha lama road by ekdom nangjak kai ang apru yakung yaksu klai tongo ta dukan phaina ni bagai kai apru kai sini o jaga ni ADC angoni chairman hinai ta bortomani ta anggo bo Nina Lakshmi Deborma kai borok khorok tamkai bai kai thangu kaisa anggo bongayang ni no buri tongo anggo oi puja timasa kai puja kan bumung subas bukan bumung kai subas kai bini bu phayong kai bike chalok thangu sagoria angka anga pro thangka kai ayang ni phaya kone ang dukan no phai o jaga no phaikan kai no khopul tulung tulung no kai mia sama khanao ponche chapai khaina ning kai kagos rok tukra tukri paper rok sokana hin tongo borok ko phai oh je dokumen khamdone tam tam kagos sok jakna oyang anggo turia bostini kaisa ration card khamkate kubuni buni boto ratong saimia angkai anggo job card rok kubang mano bebak no joton sokjak khaksa khamro angkai bumu kaham kai sijai aro ta joton jak de or fai tini je dokumen sone no bong bagi tam reaction nam jung ang khai saklai namu jungo maharaj no omte kheda ADC area no motharok salok nai na butike salok nai na borok da side ho je ADC elaka o thangai panchayat thangai dokal khai omte khai elaka salok dikhinai omte kheda anggo kaisa chairman hikai elakani mukhyamantri chongjago kai elakani mukhyamantri hingka omte kheda elaka salok jungto saimi asuk মানে আনসুংমানি কালাই খাতামন আসুনা jak bo ponche kle Silma Purbo Sini Sora Edisi Glis bolok ni bo bolok kle Blok Metola Sikora di blok ps ngke Huai nung mo pula tam ngai mo tini kagos sok na kle Obo Puila Tangi Kaga Sona Kalai Kabo Buseng Le Sasuk Maya Borok Tini at kasa hota di borok phaya kono joto kagos kare ponche ni chobai kalang baikha tala bokogui ponche tala bokogui bo time ro mo kagos sok na am tui correct time to saimia to di bor ni time am tui je sonelo bo pat ni bor fairo sok ke bum obo to ti promo thani no nok ta je kagos mone bong bagi nok tak tam reaction nam so obo to belai no saya tamni hingai sung oro eban nangkuk mani document to sung to jefro ADC boot paimani ulo sung monitoring chairman hini khajak tongmani ge sung obo dijob khlai jakman pore sung tei ponche dogobo tei amsuk samuk khlaiata habyata ge jehetu ponche chiketa disi chalogo gobono ge borok je obo hai document ok mo kubangma beneficiary ni document kagoj joma rijak tongmani no borok tini buini যেমন একটা মিনি টিউবওয়েল অবহাই কুবাংমা বরকনি বেনিফিশিয়ারি নি এরপরে রবার বাগাননি বেনিফিশিয়ারি কুবাংমা বেনিফিশিয়ারি নি কাগজ জমা রিজাক টংমানি তিনি সবই যত শেষ কে গলাংবাইছা বেনিফিশিয়ারি রং তামু খাই जों তেইসা কাগজ থুমরাকনাই जों তাবুগাবো ন जों তাওতে বেনিফিশিয়ারি ন কাগজ থুমনা থাকাंखाय সাজাকনাই নং जों কয়বার কাগজ নানি হনে অবহাই কে বরক তিনি কাগজ সবই গলাংবাই কব বেলাইনো সায়া অবন তাবু প্রশাসন রক তামো বরক ন অ্যাকশন নাহার আবো প্রশাসনিক উপর ন যে ন ও তিনি যে ডকুমেন্ট শুনে কাগজ না বং বং সিরে সিনি সিনিউ কাহাম কয় ন খর বছর ফায়ার তিনি কাগজ হবে না তঙ্গু তঙ্গু এমনি তো 10-15 জন দङ গে হাইপার মেন কে পসমি দেববর্মা তঙ্গু বিনি বুফান মুংকাই বিনু দেববর্মা বিনি দাগ নামকাই ori cover hinu bono bini aidangkul bini net titi obok laijak tei chini oro hangkai Mina Lakshmi Deborma oroni mothani chairman hini chongjaka chairman ju bufani botomani bufani mungkai ungo busaini mungkai Surjomoni Deborma tei Surjomoni botong oro mo khlaitani tei obono karei tongu Pradip Deborma botong oro bufan mungkai Sriram tei abono karei Samol Deborma tongu Samol Deborma tei Sukumoni botong ta Rajkumar bufani mungkai nge Samol ni bufani mungkai Monoranjan Deborma borok tini cherai rong no tui obohai khlai uta boro no boro kep kuri secretary kep kuri office secretary ke kuri tini blogo samung nangi thangjak ta boro er songman pore office bono jano ko secretary no jano kha ne blogo bo jano kha bidu no bo jano kha secretary mo jano kha PS bo phaijak no ledi no